Pini nilitum APHLC Central Executive Committee Extended Executive Committee Pini Ingilo Legislative Assembly Committee a President Secretary Tuman Lapen Women Wing a Secretary Tuman Lapen Youth Wing a Secretary Tuman Lapen MAC Committee Secretary Tuman Lapen a President Tuman along tinda President Secretary an dakchetong etlo lapen dakchethan ulo kajethan o lambang ke nitum non damdedet po nitum non kaperai ke first APHLC Constitution lapen rules pini adopt detlo pe pass detlo pini arni penke labangso a Constitution ateng pensi APHLC along ke claim atuman a member tuman ta alam kroinan po lapen la soteng sinitum je Japon po. Number 2 bangke la long walk po penapot rat atum mahupik lo po aji pini kado itaning jepet lo lasi la kapamang hu hedet Japan netum ge long walk non nini Tomington sita mo trok atarik pen ni Central Committee ke doan atum si long walk ke claim to po pini dolang lain lo di lapen ke Constitution along komadni amendment ke doji kangtung atum pan an ke laken next Central Executive Committee along amendment dia pan wan tamik lalo ade ta bang kupelang la chiklo janang bong tame ba chiklo ron api tame la pen hapo bang ke election nang elelo MP election la potsi neto unante mokrasia ni ang bong bala longwok ketang penamat ketang penamat neto election campaign committee seng depo lapen election committee election campaign committee atum si a program tik po konat nat si kedam tunangi ma ko puson ma rally sita jat sata ang tum tik po ala committee atum si lapuan si pinini tum perai det ninging sam jin pen kado itum phanta choropik lo ninging sam jin pen dadak na meeting na che tong du lapen ka lam ka jethan lapen kam ke claim po kardong bahaya APHLC bahaya nama bahaya APHLC bahaya nama bahaya